Jou le nal kipana video ahung kisem kit in, hiche hi achamsat ana veu tin. Ni thum masanga hi isopipau hin video khat ana upload ahin, evidence atin na. Taona, mihon taona, evangelist nu koma mihon taona akichoh thu ahi ti. Evidence ahi atin, akitaosah ho khat in evangelist nu hi sum apehna hi ana ladoh in. Hiche nikho chu mi ijat kitaosah ham, hiche nikho amasanga chu mi ijat ataopeh ham, mi ijat in sum ana peh kha ham, hiche vang chu imacha khol tapon. Ajeh chu ama hin mi khat hin sum apeh hi amelchih keiya evidence ati jeh. Chule asum peh jong hi a bundle lentah khat ana sadoh ana peh dan ana seiyin. Hiche hi themkhat ga veu tin. Evidence mong mong ho hi mu thei a hung umdoh ding tua hi, ve mong mong to. Hitia hi min akoma taona kichoh ahi chu. Chi ve to. Namu a khut a peh khu. Bag a kihet lut chet kit jeng chu. Sum jong khu sa tho chu. Taona jong khu second 5, second 6 ham khat, second 7 ham khat aman chu. Nasa mong mong. Hichea hin second 7, second 8 bou ataopeh atin, second 6 chatna khu ga veu te, hiche hi a video hi na, second 6 chatna hi ga vel vet kit u te, second 5, 6 atina chat khu ahi, i vet diu chu, ga veu te le. Second 5, second 6 ham khat, second 6 ati chatna khu glitch um khu la na. Ka sopipa, nangman jong nahet ding ahi. Ipi dinga nangma le nangma na kijou bol ham? Video kap nu khun, a video khu a post ji ahi. Ajeh chu taona khu asot val le, mihon jong avet nom lou pi chu, tao sot val chu nang jong na phun di chu me. Nang na tao ham na tao ji lou ham chu la kahe pon na. Ahitia atao khu asot ji val jeh a khu video a post ji, aki post ji a khu ache glitch khu um chu o. Hichu nahet ngai chu me, iti dan a hichu po a pansatna nanei ham? Nangma le nangma kipalna ding hung hi ji chu o. Ai, ipi dinga jong na dem ham jong kahe pon hinle. Hiche pause le play kati khu i hetthem diuvin kadei in. Asao ji val jeh a khu, a camera kap nu khun pause abol jeh a, akichai di kon phat a khun play ana le bol kit ji bou ve. Sunday nikho hi mi khat alhangpi a hi evangelist teni hi Sunday nikho a tao ji lou hin, Sunday nikho a amani jong kikhopna a khu jao nom ji hon ahin na. Monday to Saturday kitaopeh ji hin, pung 10 a pat pung 1 pung 2 lang chan tao jin, mi ijat taopeh ji ham hiche vang chu, anikho na kibang hin, abang kah le 30, 40, abang kah le 15, 16. Alhom pen a chu 15, 16 hiche, atam pen a chu khatvei la chu 40, 50 lang jong ana gei hin na. Hijat chu ka sopipa, nangin nikhat in na tao jou na dem? Hinge hiche chu thu chom in kikoi tale. Sunday nikho hi mi khat kitaosah ahung chu. A serious val ho khun, a evangelist teni khun amo vet kit lou chu. An tao nikho, dammo tao nikho hi hi jongle na, amaho chu ataopeh kit jiu hin. Chule Sunday nikho hi hitin um tan, mi khat ahung kitaosah in, ahile evangelist nun aha dammo serious val jeh chun, akijansah, akivetsahna dinga sum apeh khu, item reverse psychology ana mangchan i sopipau hin. Evangelist nu joh khun sum akilah dan in ana sei kit tan na. Hiche a video hi ga ve kit u te themkhat. Asum khu asa lhah pi jeng chu. Sum la, sum la, sum la, ataopeh jou a khu. Asum khu asu lhah tho jeng chu. Sum la, sum la, hoi ti ha, sum la, ati jeng chu. Bana kipot mang jal kit ji. Business hi chu ka sopi teho. Hiche aman video ana tahna hi reverse psychology hi mi tamtah in jong aman in na. Ama hin vang gul doha thuhtah aja a mi ho hi lhem jou nange tia chu ana sei hin. Ahivang a video khu side lang khu neocha khat akoi hin. Mi hon a video vena ama chu ana le hi lei tan. I sopipau hin jou le nal a hi mun jouse a hi kithol mang kei tham ati, kithol mang kei thei ham ati hin. Hiche backlash ana mu tan hiche video chunga hin. Hinge, video kicheh dom khat hin vetsah inge, hiche ga veu te video kicheh dom khat. Hinge, tuchun imu tauvin ibon uvin na. Evangelist nun sum alah ham, sum apeh ham? Sum akilah ahi ahile, khat nu khu, amasanga khu, akhut a khu sum umlou hin, evangelist nun akhut, hitia hi akhut asana, khat nu khut khu atuh jou, khat nu khun akhut a khu ipi ham khat achoi chu, apotdoh tah a khu hoitah a kimu chu achoi khu. Hichu akilahpi hi kipe ham jong, isopipan abona mu ahi, hinla mipi ho hi alhep ahibou e, alhep lou ahile views amu lou ding, subscriber amu, hiche chu ahibou e, akichepna hi. Hiche hi jeng ahibou e, GMFDI angohna hi na. Inge, hiche hi avel in, ahile ipi asei ham ga ngai u te khatvei. O, ga ngai popo te ipi asei ham. I sopipan angoh ahin, evangelist nu khun ipi in ipi in ati ati ahin na. Hinla hoitah in ngai le, kivetsahna di meimei ati chu o. Hiche adammo te chu ga kivetsah ta sum apeh chu me. Henge, hiche a hi nitahsan lou ahile, hiche video hi chu themkhat hin koi be nge o, video hi tuna hiche, jan hi dung khat a chu hiche video hi ga ve u te. Lampi a chana don hin o, ima chana ka nei pon chi be hin. Lampi a chana don pa hin gang o. Ya chana don. Nang ko ta wai pi ka ni na pi a na ki ta. Hiche ang chu imu tau chu la na. Ele, aban hi ga ve kit u te hiche June 26, 2026 a hi. O, June 26 hiche ga ve u te. Aban a khat ga ve u tin na, April 30, 2026, April 30 a hi. O. Aban a hi khat ga ve kit u tin, May date 6 a hi, May date 6. Tua hi ipi dinga kan tahdoh ham kiti le, ka sopipa hi mi doha thu chu. Ti ham Satan in amanchah mong mong jeh a jou le nal seina, nal jeng jong asei lha ji jeh a chu na. Amasapen a video kan vetsah pa chu tunai cha ahi jeh a chu, hiche chu counter na dinga, mi khat sum apeh a, hiche video chu akapsai ati ding ahi. Hiche chu ansei ding kahet jeh a chu, alui June, April, May, June langa video ho kan vetsah ahi. Chule, ihet diuva kadei kit chu, tua video hung kitahdoh ho hi na, evangelist nu in, kap hih in anati man lou ho ahi. O, kasei hin explain ta ding ahi chu. Evangelist nun mi sum apeh di phat le hin na, mi ave jin ama khun ahet jing chu. Mi hoitah in smart tah in hung kivan jong le ahet jing chu. Aha boi, sum a boi elou ahile iti ham, thinglhang mi kiti le, ahahsa genthei ho ahet chat chat chu. Kivetsahna ding nei talou, Pathen joh in idemsah in tita Pathen koma hung kipe, Pathen koma taona a dam ding um a na. Idammo tekah khat a dengue elou, malaria elou le, ipi ham khat physical dammona inei chu doctor koma chena ding um chu. Hiche chu evangelist nun ahet khan chu me. Ahitia Pathen koma kalhandoh na ahi tai. Pathen koma itao tao e, gachen lang tun doctor gakivetsah ta, sum jong apeh ji chu. Anei jou ho vang chu hinge doctor ana kivetsah ati ji na chu. Hiche tua video hung kitahdoh ho hi evangelist nun kap hih in ati man lou ho chu. Hiche a chu, akap, camera kap nu hin ana kapdoh ahile hiche ho hi um kha chu me. Hiche kalval a hi tamtah apeh chu, hiche ho chu evangelist kisei phat nom lou chu me. Atua kasopipa nang hile chun 100 napeh na hoitah a nakapdoh a YouTube a nantahdoh pai di chu. Evangelist chu hiche tabang chu lou chu me. Atamjo ho khu off camera ngen changa kipe chu. Hiche chun het ngai chu me. Thil neocha khat hiche ho popo a evangelist nu kisa neo nom lou chu. Hiche sum peh ho po a highlight bol a ven, thilpha kabol e ven. Athilpha bol khu na, nikhat bouseh a thilpha kabol khu nahinkho lungkei in jong bol jou hih ve ta chu no. Hiche evangelist nu kajana lenpen khat ahi. Hung phal ahi ama khu. Masanga ka video a kana sei ahi. Tua a video proof jong khat le ni kahin pe tan na. Khat le ni khu kitaosah a hung ji ho khu, 10, 20 maicham a ana kichoi jiu chu. Hinge abang kah a khu sum sel jong um chu. Maibi maiba ho koma sel a 10,000, 10 in pe ve tau. Ahivang a hilai a hung phat le taona hi di phat chun cheng 10, 20 kalval a pe lou chu la. Hiche ho chu evangelist nun ahet ahivang a ahahsa mong mong khu ahet khan kit chu. Khatvei hiche, relief camp a um nu chani a thusim jong kana sei kha ding, kilom in na video masanga hilchetna video kana bol a chun. Achapa chu medical condition chu dammona chu. Hiche chu nangin nei taopi popo le chun damnante evangelist pi atia ahin puilut jing chu. Evangelist nun ataopi, ataopi jou a hiu ta 6,000 apeh chu, asakhao um cheng cheng chu apeh chu me. Hiche ho jong chu koima chan seidoh ta hih ve ta. Video a jong um hih ve ta hiche ho chu. Ahivang a live a kimu chu, hiche a chu kija dan chu me evangelist nu khu. Nang, imacha helou pan, mi frame nabolna dinga reverse psychology ho po nan ma mi suhminsetna dinga hiche nabol. Athutah he ho chun thutah kihe na, nangin ijat jou le nal sei lou thutah he ho chun thutah kichepi di chu. Ai, nang, Hilchetna hung sao kit tan, minute 1, minute 2 va hinge, hichan chu hinte. Hiche video ho vangin boi pou te. Adem ho jong hiche pon hin dem hih uvin. Neo va le he, nanghon le nanghon nakipal diu he. Nanghon le nanghon nakijumso na diu he. Ahinge hichan chu hinte.